Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor di hunto cu nos nos amigo Valentino Peterson, di e lidernan di San Nicolas, cu kende nos a bay combersa awe den Time Out. Y abo na cas, sera cu nos a bay pa un Time Out cortico asina aki. Ora nos bin bek, nos ta combersando cu Valentino Peterson. Oh, señor Valentino Peterson. Val, bon tardi. Tardi, Claret. Contento di ta den bo programa un biaha mas pa nos papia un tiki riba deporte en general. Correcto. O sea, laga nos cuminsa cu lo ultimo den baseball. Ta e liga profesional, e Pro Line, cu, cu a, nan ta bay cuminsa cu nele. Uh, y segun mi, bo sa, mi ta bisa bo algo que nan, kisas di hende no ta bay di acuerdo cu mi. Hopi kos grandi a nase na San Nicolas, esaki ta un di nan. Esei ta korekto, esei ta korekto. E ta, el a tuma su preparashon, mester tata kla, esun e motor su tras ta señor Kevin James ku su crew ta yudando e, pero ègt Kevin ta, e tin e kos ei den su kurason, e kier eleva e nivel di beisbòl pasobra e mes ta un persona ku a representá hasta Hulanda, na Italia, longa beisbòl na Hulanda mientras ke ta studiando el a bai Italia el a bai ku ku algun di e grandinan manera Tula van Heyningen tabata huntu kuné tambe bo sa anto e ke duna algo bek na beisbòl no anto no solamente beisbòl pero na foral na Aruba anto e mihó regalo ku e por hasi ta purba eleva e nivel pasobra mi ta kombersá hopi kuné i e ta bisa pero wak Nos peloteros tin hopi firmá. Wak ki ta pasando ku nan. Tur pais ta probechando, nan ta wak nan, ta hinka nan den nan selekshon. Anto nos semper ta keda manera un tiki swak i e familiarnan i e fanátiko di e hungadornan, esunnan e ku a hunga ku nan, militá ku nan promé ku nan a wòrdu firmá òf promé ku nan haña scholarship, bo no ta wak nan hunga nunka kasi nunka mas. Anto el a bisa kebo ku e kuminsá ku un liga Despues di e campeonato di amateur baseball bon p'e no cruza e campeonato di baseball paso e ta keda cu un gap no e ta keda cu un gap di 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 ora campeonato di di baseball local caba te april mei nei pa e campeonato cuminsa trobe no tin nada mas man pues awor cu el a bin cu idea ta start pero ya e ta bay crece paso el a bin cu un sistema totalmente nobo. E tin su managernan, su coaching staff, anto wanneer bo por a ripará ta tin un draft system, kada manager ta skohe su hungadornan, des bo ta bai haña kuater ekipo sumamente balansá. Bo sa no, toevallig mi a kombersá poko tempu ei ku ku Jandilo Tromp. Jandilo, bo sa ta bai su diesun aña hungando beisbòl profeshonal. El a hunga na Venezuela, el a hunga na Colombia, el a hunga na Italia, el a hunga na Hulanda, el a hunga na tur kaminda el a hunga rònt. Diesun aña sigui. Dus, kiko esei ta bisa bo? Nos peloteronan firmá, si nan faya mes, nan no yega Grandes Ligas, tin un mundu grandi ta wardando nan, pasobra tin atenshon pa e pelotero rubiano. Sí, korekto, korekto manera e ehèmpel di Jandy Domes. Kuantu bia nos a wak un kakinan? Kasi niun hende a wak. Dus e liga aki eindelijk ta pone bo riba e brug awor aki, ta pone bo den spotlight, tin akuerdonan ku college nan afó pa nan por wak e weganan tambe bo sa i nan ta bai transmití e weganan komo de por lo menos dos kanal ta bai transmití e weganan di radio si, ojalá ku un dia paso esei ta e meta ku Kevin ke pa Television por transmiti e weganan sikiera e finalnan tambe, no? Pasobra nos tin bon pelotero kinan, nos tin talento y locual ta bon di dje tambe a mustra interes di pafó di Kòrsou y Hulanda tambe tin hungadónan cu kier join, nan kier bin hunga tambe, dus e ta bira bon, no? Ojalá un dia, pasobra e ta un winter league awor aki, mes cu nan nan tin e liga, winter league na Venezuela, eseinan. Ojalá ku un dia nos por, den futuro serkano, nos por yega Serie del Caribe tambe. E ta kosta plaka sí, mester hende invertí den dje, pero Kevin e ta e ta business minded, e sa kon pa kon pa hasié, kon pa logra su metanan. Dus ojalá nos tur fanátiko di beisbòl, tur gran, chikito, mayornan, èks hungadónan pone nan skouder bou di e proyekto aki, anto ban apoyá. Nos por apoyá a asisti na e weganan. Lo bai tin un bon wega? Sigur, sigur. Bo sa no, ora ku bo a tene, bo a tene, par di luna pasado nos a kombersá riba e koki, bo ta kòrda wèl? Bo a keda pensa, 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 mi di, wow, this could be the solution, loke nos beisbòl falta. Pasobra ku, wak, awor ku nos ta asina un pelotero destaká, el a bai Hulanda. Di biaha, promé kaminda ku ta bai kuné ta Hulanda, bo komprendé? Awor aki nan, nan ta bin akinan. Nan tin chance di bin akinan y bo sa, ojalá ke liga por crea, crea un nomber asina grandi cu dado momento Aruba bira un meca di baseball. Sí, pasobra nan mester dje ta kòrda bon Hulanda ta friu e temporada ki nan por train. I nan tin hopi prospecto ku nan ku asta ku ta den nan selekshonnan den Oranje ku lo por bin ki nan sigui train. Nan ta keda den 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 kondishon. Kondishon, I korekto. ojalá ku nos haña manera nos tin hopi scout kinan, hopi associate scouts. Anto si nan por haña algun pelotero di nan tambe bin join e liga, lo ta tremendo. Foral pitcher lo ta tremendo pa e liga mes, no? Bo sa, bo sa Val, mi ke bai bolta riba otro tópiko. San Nicolas a pare basta baluarte aña kapas aki. Basta di pelotero, pelotero solamente pelotero, dirigente, de todo a bai laga nos. Sí, sí, esei ta locual bon ta spera, pero e dia ta yega cu nos tur cu tabata duna un man na deporte na San Nicolas, nos ta bai, ta tin hopi a bai, hopi cu cu bo sa echt a laga nan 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 marca atras cu bo sa hende conoce nan bon pelotero, foral dirigentenan no. Anto esey ta locual ta haci dificil ta cu hopi biaha nos a touch e topico tambe pasobra na San Nicolas ta dificil bo haya hende cu por commit cu pa cu un Little League etcetera pasobra e tiki trabou cu nan tin ora cu nan haya trabou hopi biaha nan no ta yega na ora anto hopi nan kier yuda pero nan ta bisa wak Tin un tráfiko, Dios gracia bin un vierbandsweg ku a alivia tráfiko hopi, pero esunnan mayoria di mayoria di trabou ta na pabou di brug. Korekto. I pariba di brug no tin hopi. Antes tabata otro, nos ta tin un refineria i e workforce ki nan tabata kasi tur, bo por bisa kasi sikiera un 70% tabata traha na San Nicolas. Awor nos no tin esei mas, dus nan por a bin di Refineria por tòg yega na ora pa yuda ku training etcetera, pero esei no t'ei. Nos tin ku biba ku realidat i hopi di e wardenan awor ki nos ta sa tourist oriented, pero e tin su prijskaartje kuné paso nan ta traha warda. Nos nos ex peloteronan nos entrenador ta traha warda, pero tan tempu ku no bin ku lei di deporte pa pa rekompensá e hendenan ei ku por bin Treinnan anto wòrdu supsidiá dor di nan trabou mes. Hay un vergoeding tòg ku nan for di un fondo pa deporte pa paga eseinan si nan ta traha kuater ora en bes di ocho ora, e kuater ora lo mester bin di fondo pa deporte pa paga nan, no? Anto e ora ei nos por nos por haña un bida bèk no solamente na San Nicolas pero ful rònt Aruba por ta haña mas dirigentenan deportivo komo entrenador, Bal. directivo, Bal. hopi cos. Bal, laga mi bai un break cortico pasobra mi ta bin bek e punto ei. So, esei ta e solucion dado momento pa nos deporte. Nos ta bai cortico asina aki, ora nos bin bek, nos ta conversando mas cu Valentino Peterson. Bosa. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Valentino Peterson. Val, awor bo ta menshonando e situashon ku tin hopi dirigente na pariba di brug, segun mi ful rònt Aruba, ku ta boluntariamente ta trahando i yudando nos nos muchanan, nos hubentut. Bo sa, mester yega un momento ku den un forma strukturá nan ta haya pago. I anos ta kere siegamente ku deporte mester haya su fair share for di ekonomia ku nos tin den momentonan aki, kual no ta hayando. Pasobra sinku miyon ku nos ta hayando di loto no ta yega pa nada. No ta yega pa nada pa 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 si bo ke traha dirigí pa desaroyá bo deporte manera bo ke. Si UNESCO ta pidi bo 3% di bo GDP i nos GDP na e momento aki ta 63 miyon, nos ta papiando di 189 miyon florin. I ku 189 miyon. Surplus, surplus di 1%. Sí. 63 miyon, pa tur hende komprendé. Juist, abo anto GDP, anto kos ta pidi 3. Tri maal sei. Juist, that's it. Nos ta 189 miyon pa deporte. Bo sa kiko significa? Bo sa kiko kuantu kos bo por hasi? Hopi kos, hopi kos, hopi kos. Nos por, nos por prepará nos entrenadornan mihó tambe. Hopi kos, e vèltnan, mester bin un manera pa supsidiá e voluntarionan tambe pasobra Claret, kere mi un voluntario e ta hasi su bèst. But what if your best is not good enough? Mester upgrade, mester curso, pasobra bo no por kore ku hende ku ta voluntario ku tin un kurason pa deporte. Nan mester ayudo. Lastimamente bo a bisa ku akinan no nos moederbond tin yen problema riba su mes nan ku ta Aruba Sport Unie i nan no ta yudando ku esei. Enton einan nos tin ku bai pa wak ami semper a bisa mi tin hopi aña ta kanda ku e e kos ki den mi kabes mester bin un front office pa deporte na Aruba unda ku un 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 si des bo ke lanta un team di volley futbol kiko ta anto bo no tin Bo no sa kon pa hacié, bo no sa unda paña sponsorship, bo ta yega den oficinanan cu profesionalnan, por ta un Ibiza, hende di Ibiza, nan sa nan ta nan traha riba statuut pa bo, nan traha busca veld pa bo, busca sponsor, busca tur cos, haci bo trabou, laga bo energia bay solamente den inverti Den pa e deporte. muchanan haci oro pa bo pais, pa Amen. eleva nos nos nivel. Pasobra awor aki bo por ta socioloog, leraar, Recherche tur cos ora bo ta riba veld paso bo tempo cu bo tin pa inverti den mucha no mester ta pesey e tiki e dos oranan cu bo ta bo ke trainan riba un dia mester bay dedica yega na tempo echt bin cu un plan pa entrenamento y ban pe tur hende yega na ora disciplina mester bin di parti di mayornan tambe cu ta un cos hopi importante Bo nan sa mester comprende bo sa kere kere den locual E meta ta pa deporte, pa nan e ta e ta bin bon pa nos tur. Si deporte bai dilanti ta full Tur hende. comunidad Yes. Aruba ta ta beneficia, vooral AZV. Bo sa, bo sa, yo papiando, mi mi ke toca esei mes ainda. Bo sa, Val, dado momento, E plaka ku tin kano den deporte, wak, bo ta kreando karakter, bo ta formando karakter di muchanan. Loke e karakter ku bo ta lanta den deporte, bo ta kitando mucha fe riba kaya. Ey, bo ta bo ta full figurao bo ta bezig den un aña bo tin kampionato di vòlei, di basket, di pingpong, di tur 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 kampionato, anto ta bin tras di otro. E mucha no ta hay chèns di pensa riba maldat. No. Bo ta comprende? Esina tabata antes, tempo ta tin e ASU Sport Week nan, anto ta tin vooral e seizoen indeling, no? Bo no por a bisa cu abo ta cuminsa baseball pareu cu futbol, paso tin cierto deporte manera ora baseball caba e ta bon pa bo tin toch basketball, paso tin otro musculonan mester worde desaroya tambe den off season, no? Bo sa, pero mester tin hende cu sa di deporte na cabesa y nan pa dirigi, anto locual ta tuma ta guts. Mester guts, bo mester tuma cierto decisionnan pa deporte pa nos drechele, maske ta manera den e caso aki di Pro Line di Kevin, e ta el a tuma e guts, e ta bay purba algo. Osea, Anto mi ta sigur cu no ta bay faya. Bo idea di front office ta tremendo. Ami ta pensando riba full un departamento di deporte mes, as a matter of fact. Bo sa? No, Di esey ta, iden, esey iden, identi, identi, como ta bisa? Independes, independisa deporte. Sakele for di e lo, lo, loke ta matando deporte aki na Aruba. Deporte no ta muri pasobra no, no tin atleta, no? No, pone den man di profesional, pasobra kiko tin ki nan? Semper bo sa pa añanan bo tin ken ta den bestuur, ken no ta den bestuur, ken ta kiko, ken ta kiko, pleitamento, etcetera, etcetera. E kon mester stop. E mester, e kon mester stop pasobra e no ta yuda ku nada. Ful e organisashon mester por drei deporte en general pa Aruba. Ende, Val, bo ultimo palabra, bo bendishon pa e pueblo di Aruba. Sa, mi kier a deseá tur hende felis dianan di Pasko i Aña Nobo, ku pas i harmonia reina den tur hogar. I pa tur esnan ku a pèrdè un ser kerí, foral den deporte òf whatever sea, e no e no a e no a djis muri. Bo mester kòrda riba dje e rekuerdonan bunita di dje, laga nos biba bon ku otro I i no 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 kere paso ba perde un ser keri el a bai forever. Pa duro ke ta mi mes a pasa den dje pero ey bida ta sigui pero laga nos brasa otro ban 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 bira Manera ruman un ku otro. Aruba. Tremendo. Si. Televidente ke honor awe. Den time out nos amigo Val Peterson el a Val Val a bin ku klabo ku martiu e ta bati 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 pero tur kos tin rason. Ral nos kier a gradeci bo desea bo tambe tur klase di Bon, bo hasa dianan di fiesta bunita y contento den bo familiarnan y tur bo amistadnan cu bo tin rival. Danki pa tabata cu nos den aña binti 22, 2023, nos ta conta cu bo atrobe. Danki.